Nyob zoo, los saib na, tus nyuj no yog tus nyob txos tus na. Nim no mas khav tas tas li ib ntus no tau neb nrau kiag na. Kuv ib co ib no na. Nyuj ncuav los xwb, yooj yim pob piaj nyob kiag ntawm no. Ua kub yuam kev. Tsis yeej muaj li cas no yom? Lub tsos no muaj cas? Me caum, me caum lub tsos. Tag kis nag kis yuav muaj tso nrau na tus no. Kuv mas yiag tas, tab tom tshoom kiag lub pob khem no tuaj mus tawv tawv na. Koj no mas tsis phan li nrau yom? Tab sis nws ho puas kub thwb, nws tshoom qhov no tuaj ces tsis, qhov no qhov lawv nyiam dig. Cov puas kub loj loj, hnub yim nyob kiag qhov no, hnub yim yom. Ncaws pawv kiag. Tus no nej twb puas pom nrau rau hauv Fev, tus no mas nrau muaj peb zaug. Nyob qhov muag hauv muaj qhov dawb dawb yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nyiam no ho pab tiv tam kuv thiab kuv thaij ua ntu zus rau nej saib na, nej thiaj li yuav pom ne yom. Cov qhov muag tooj ib haib tiag yom, qhov muag cuag. Kub mas qhav tiag tiag, kub loj kua yom. Rau tes rau taw, qhov plab na. Rau tes rau taw zoo nkauj kawg. Yog kho dab rau zoo kua yom. Koj ntej los.